E bemol war alles aneschters. An deem Saz stécht ganz vill Liewensgefill vun dëser Covid-Zäit, déi virun engem Joer ugefaangen huet an déi eis an eng spannungsgelueden an awer och opgewullten Zäit eragefouert huet. Plötzlich war alles anders. E ganz klore Bléck op bestëmmte Saachen. Mir ginn elo Richtung eng Wiss, wou dann den nächsten Deel vun eisem Gottesdéngscht stattfënnt. Dir mierkt, et ass e Gottesdéngscht mëtten am Liewen, dee mir mathuelen, mat eis mathuelen. D'Leit a Brasilien, d'Leit an Afrika, an Asien. A wéi mengt Der, wéi et dem Herrgott wéideet, wann e gesäit, datt déi eng esou räich sinn, datt se net wëssen, wat se mam Abfall maache sollen, an déi aner net genuch hu fir z'iessen? An ech fannt dat esou schéi, wéi um Ufank vun eisem Trëppeltour gesot ginn ass, dass Laudato si' an och Fratelli tutti sech am Fong geholl zesummegehéieren. Wa mer an deem Sënn net esou liewen, dass all Mënsch haut an an der Zukunft op dëser Welt glécklech liewe ginn. Ech hunn awer kee Rezept. Ech maachen och net alles gutt. Ech si vläit grad esou wéi dir, déi sech beméien, deementspriechend ze liewen. Mee wa mer eis alleguerte beméien, wa mer driwwer schwätzen, eis doriwwer matdeelen, da mengen ech, da kënnt eppes ganz Neies op, eng nei Kierch, déi mer dringend brauchen, an eng nei Welt. Eng Kierch, déi am Déngscht ass vun der Welt. An esou wéi de Läif an dat Blutt vu Christus. An den Zeeche vu Brout a vu Wäin do ass fir giess ze ginn, fir an eis souzesoen ze verschwannen, fir eis Kraaft ze ginn, esou musse mir Chrëschten dann och deementsprechend liewen. De Jesus sot, Maacht dëst als mäin Undenken.